A variety of multinational companies. Sorry, where are you from? There we go. I'm from Malawi. Okay, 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 good. So anyway, so yes, I deal with Kumene position yomwe imaungwa ababa. Ah, right, nice to meet you. Basi. It's 800 meters from the tarmac going to It's okay. Ah, now, my Ungotiduse tione si Malawi ya. Pia kodi bali. Mumuze manganyayo apuko uzaji Malawi. Sema Sema ime tu eh. Ndeti bange time ni mwezi mtao. Eh, mabasi wewe basi. Opposite ndiye mwana yeye basi. Kule za PS pesa ndio zote aje Malawi panga zatu. Za PS Kwa mbele. Ali pa PSC kuna hivi pa Malawi Police Project yani gani ama ina ile hadi nuko alionika bangira lazima na ime bwana. I have the time. Just 30 seconds. If you No, let me come to this. The back, the town. Let us